Wabarakatuh. Salam hormat, salam santun buat semuanya. Para hadirin wal hadirat, para bapak-bapak RT, bapak RW, bapak dusun, ya bapak kepala desa, ibu kepala desa, ibu lurah, ibu kuwu, ibu bupati, gubernur, bapak presiden, dan ibu presiden, dan seluruh rakyat Indonesia dan mancanegara. Yang semoga di dalam kesempatan hari ini, malam ini, sampai seterusnya selalu sehat walafiat, tiada kurang suatu apapun. Sebentar, saudara. Mudah-mudahan kita senantiasa sehat. Nah, biar lebih berkah, biar lebih barokah, ya. Sebelum saya memulai acara spesial di tanggal 13 di hari Senin ini, buat teman-teman semua yang menonton, baik yang tidak menonton, yang menonton secara online maupun nanti yang menonton secara offline, saya ingin berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Buat kalian semua, ya, mudah-mudahan diberi keberkahan. Siapapun Anda yang menonton video saya, si Wareng asal goblek ini, mudah-mudahan diberikan kesehatan, panjang umur, gampang milik rezekinya. Bareng-bareng boleh ya. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fi kaunuri, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fi kaunuri, anta igasiru wa ghali, anta misbahu sururi. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Oke, para pemirsa, para penonton dimanapun Anda berada, apapun yang terjadi pada diri kita, senantiasalah selalu berselawat. Karena selawat dengan berselawat, di samping kita mudah-mudahan nanti mendapat syafaat di yaumil kiamah, ya kan? Hati juga menjadi tenang, ya. Buat Anda yang punya permasalahan, ya, khususnya di keluarga dan lain sebagainya, berkaitan biasanya duit itu memang tidak ada saudaranya. Duit tidak ada saudaranya. Kadang-kadang minjem sama tetangga, minjem sama saudara, ya, dikasih kagak, ya, yang ada diceramain, dibacotin, yang ada begitu. Sebelum saya lanjut, saya mau sapa-sapa dulu nih ya, teman-teman saya nih, saudara-saudara. Udah pernah merutuk ini. Komennya doang merutuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada Bang Panggih, ada Bang Angko, ada Windu, ada Bang BPO, ya. Lewat di layarnya. Apa itu? Memedi kali ya, Bang BPO. Mama Palen, terima kasih Bang Angko ya. Terus siapa lagi tuh? Iya, Aang, Sueri. Aang datang lagi, Be, Ang. Oh, ntar gua, lu diem-diem, Bang. Lu jadi bahan gue lo. Mama Palen, terima kasih ya. Nah, jadi begitu, saudara ya. Kadang-kadang kita ya, yang namanya duit itu memang nggak ada saudaranya. Kadang-kadang emaknya, bapaknya masih pada hidup. Emaknya sama bapaknya masih pada hidup nih, ya. Yang satu ada bocah yang tuaan, rada bader, iya, rada bader, ya kan. Mabok, segala macam, ya kan. Utang banyak. Datang dah ke emaknya, "Mak, tanah sebelah sana jual, Mak." "Lah, apa udah masing-masing bagiannya?" kata emaknya. "Mbak, udah jual aja, Mbak. Ngapain sih? Ya. Saya banyak utang buat bayar utang, buat urusan, buat bisnis, segala macam ini. Banyak urusan, tenang, ntar saya ganti." Tuh, begitu. Anak yang tuaan tuh begitu tuh. Ya. Kalau emang mau lu begitu, tong, kumpulin saudara lu. Tuh. Saudaranya orang pada setuju. Ujung-ujungnya apa? Pada berantem, pada bercekrah, pada bercekcok. Tuh. Warisan. Masih ada emaknya, masih ada bapaknya. Tuh. Masing-masing udah ada bagiannya. Tapi kadang-kadang tetap baik kurang. Tuh. Anak yang paling tua biasanya begitu. Nah, itu. Ya. Itu kadang itulah contoh kehidupan, saudara. Ya, saya bacain lagi nih. Citien Kompor, selamat malam kawan. Mama Palen, Wakter, terima kasih hadirnya ya. Nih, kompor saya ini orang nyala-nyala ini tuh. No. Apa tuh? Citien Kompor, kompor saya orang nyala-nyala. Oh iya, saya perkenalkan ini studio saya, teman-teman. Ya, studio saya yang paling keren di seluruh jagat dunia maya. Nah, ini dapur kebanggaan istri saya yang pada rak-rak, yang pada budugan no, temboknya. Ngomong-ngomong suara gua ada nggak nih? Jadi saudara-saudara, ya, apapun permasalahan kita, kadang-kadang nih ya, kadang-kadang, ya, di kehidupan lah, nggak tahu ya, bapaknya, ya, emaknya, belum ke 40 hari, tanah kuburan ke masih belum kering, masih basah tanah kuburan, iya. Ini, kumpul-kumpul saudara-saudara, kumpul-kumpul, iya, panggil ono si Bonyi, panggil ono si Kak, si Ano, si Nyime, panggil-panggil, iya, kumpulin, kumpulin. Nah, sekarang nih kita nih, emak kan udah nggak ada, baba udah kagak ada. Bagaimana kalau kita mecah warisan biar kita nanti anak keturunan kita ya kagak pada recet, kagak pada ribut, ribut batian. Begitu. Lah, yang satu itu si Nyime. Maaf ya, ini cuma nama, kalau ada yang sama jangan marah ya. Ini cuma anu doang ya. Ya, nama dan anu pokoknya itu hanya fiksi belaka. Bang, jangan bang. Ya, emak, baba, tanah kuburannya dia belum kering. Iya, baru ke 40 hari dia belum. Iya, baru kayak ini, baru kayak 7 hari. Masa kita mau mecah warisan? Apa kata dunia? Kata si Nyime. Begitu. Aduh. Akhirnya apa? Karena dia yang paling tua, ribut lagi baik, berantem lagi baik. Nah, jangan pada begitu ya. Iya. Pokoknya yang namanya, ayolah kita di dunia kehidupan ini jangan terlalu begitu sama saudara. Iya. Saudara lagi susah, kudunya dibanting. Dibanting, dibantu. Jadi banting. Iya, dibantu. Iya. Sebut saja, Mama bebas, Bang Panggi, host, aku lapar. Kalau lapar ini ada bala-bala. Nih, bala-bala sama ikan asin. Tuh. Kau Windu, tuh. Ini ikan asin, ini bala-bala. Ya jadi begitu ya, saudara-saudara dimanapun Anda berada. Khususnya saudara saya yang menonton video saya, ya entar secara offline maupun yang sekarang ada nih ya. Jangan kita berebut warisan, ya. Karena warisan itu sudah masing-masing bagiannya. Tuh. Untung kita masih punya warisan dari orang tua. Lah kalau kagak, waduh, repot. Nah, yang paling penting adalah biasanya orang tua kita mewariskan cuma dua. Jujur sama sholat. Tuh kalau orang Betawi tuh, orang tuanya tuh, kayak bapak saya, almarhum. Dia mesennya cuma dua, jujur, sholat, udah. Cuman kadang kita namanya manusia ya, jujur mah kadang-kadang ya suka bohong juga. Ya, sholat bentang-bentong ya kan. Udah kayak anu, ibarat kain makin bolong, iya udah banyak banget bolongan, soek, plesit kayak kemana-mana romannya. Windu Cinato Samti hostnya lagi nangis, miku sedih ah. Buset lagi nangis, dong lagi cerita ini. Aang, Kak Windu, gak punya warisan, mending dilindes kereta, nggak punya warisan, mending dilindes kereta. Siapa Bang Panggi yang dilindes kereta? Oke ya, terima kasih ya saudara-saudara. Ya live saya nggak lama, ya paling ya saya hanya berbagi kisah. Ini banyak ini kisah-kisah seperti ini. Di berita-berita ya. Lantaran warisan, ya kan, bapak ya kan sama anak ribut ya. Nggak pantas ini. Anak bunuh bapaknya. Udah banyak saudara gara-gara warisan tuh. Gara-gara duit 1000 perak, banyak yang pada saling bertikai gara-gara itu. Nah, jadi kita os aku sate. Iya. Sate Padang apa sate Madura? Tuh iya, yang pada recet, yang pada riwah kita. Emang kisah apa sih kagak butuh duit? Kita semua butuh duit, ya nggak? Gitu. Kita nge-YouTube kan, saya nggak munafik. YouTube ini buat membangun, ya kan, membangun masa depan, ya kan. YouTube ini kan sebagian dari investasi. Apalagi pemerintah di tanggal bulan Juli, tanggal saya lupa, itu Kementerian Ekonomi Kreatif akan memberikan pembiayaan kepada para kreator-kreator YouTuber di seluruh Indonesia. Karena YouTuber ini bagian dari ekonomi kreatif tuh. Silakan kalau nggak percaya cek di TV-TV, di berita-berita ya, itu ada beritanya. Jadi gitu Ang, lo Ang kalau punya abang, punya saudara, kudu akur. Iya, jangan anu mulu Ang, lu jangan pada recet ya. Tuh, ya masing-masing udah bagian Ang, makanya bagian lu jangan dijual. Tuh, yang namanya warisan kalau udah dijual repot, susah kembalinya. Warisan itu harus dipertahankan. Seperti apa nih? Warisan founding father. Warisan Indonesia nih, founding father kita dulu, Soekarno, ya kan? Terus apalagi Soeharto mewariskan ini Indonesia, harus dijaga keutuhannya dalam kebinekaan. Oh, Pancasila. Oh, jangan pada ribut mulu. Ini mah antar suku masih ada pada ribut. Jangan, kita jaga ini warisan Indonesia. Iya, satu Indonesia, satu bendera, satu negara, satu anak bangsa. Mau dari, maaf ya, mau dari Bima, mau dari Madura, mau dari NTT, mau dari Jawa Barat, Jawa Timur, kita satu Indonesia. Kalau di Indonesia kita udah nggak ada istilah anak rantau, kita satu Indonesia. Kecuali merantau kayak Windu tuh, Windu di Hong Kong, nah itu namanya merantau. Iya, kalau udah di Indonesia bukan merantau, main. Oh, iya, makanya kita mau orang apa kek, satu Indonesia aman damai kudunya ya, yang pada ribut mulu. Iya. Ya kalau selengean malah dibilanginnya susah, lah gede juga. Oh, tenang, BPO. Ya, maaf ya, Bang BPO, salam hormat dari Suareng. Tuh, Abang El Rumi, terima kasih ya. Nah, giliran gua. Nah, iya, begitu. Nah, kalau Windu pantes. Kalau Windu ini kan adanya di Hong Kong, jauh. Ya, emaknya ke sono ge ya, saudaranya ke sono, kudu ngongkos naik pesawat terbang. Ya, ya kalau Aang merantau cuman ke Setu, ya naik ojek bisa Ang. Ya saudara lu nyampe ke sono. Nah itu namanya kita satu Indonesia Ang. Tuh jaga warisan nih, warisan Indonesia, warisan founding father kita dulu ya. Bunda Tali Hawa, terima kasih ya atas hadirnya. Gabi host memeleso apa itu? Kang Anwar Ibrahim, oh tukang urut. Ini pada pegal pundak nih, urut saya dong, Kang Anwar Ibrahim, urut nih, biar saya manggul beras kagak capek. Kamu tuh curhat atau ngelindur? Hah? Ngelindur? Curhat ngelindur? Lah orang lagi ngongkok begini masa ngelindur, Bang Panggih? Iya. Tuh. Pokoknya kita iya jaga warisan. Iya. Apalagi ya, kita punya warisan nih, anak. Anak itu warisan. Warisan yang maha kuasa harus kita jaga. Oh, anak jangan dibiarin bae mabok. Anak jangan dibiarin bae main yang kagak anu tuh, geng-geng-geng gitu. Geng-geng kampak, ya kan. Ada geng-geng apa itu, celurit segala macam. Jangan itu. Iya, harus kita cegah. Hai Bang Panggi, kemana aja, aku kangen tahu. Kalau kangen anu aja WA. Oh, tenang, Udin. Bos Wareng lagi ngelawak ya? Iya, memang tugas kita begini. Oh, lagi ngelawak. Ya, jadi begitu. Secara umum lah itu ya. Kadang-kadang adek sama empok pada ribut, ya kan. Nah, terus anak sama emak, anak sama bapak, ya kan. Anak bunuh emaknya, anak bunuh bapaknya. Itu banyak. Lantaran apa? Cuan. Lantaran cuan, duit. Tuh, makanya duit nggak ada saudaranya. Tuh. Mana saudaranya duit? Orang kita minjem duit ke saudara kayak susah. Iya, mendingan gua minjem pinjol. Uhuy. Kalau pinjol kan cukup KTP, cekrek, turun di rekening 10 juta. Tuh, gitu. Tapi bayar ya kalau lu minjem pinjol. Aduh. Kapan kamu mau dibunuh? Oh iya, hoi. Dibunuh apanya ini? Bunuh banyak. Ya. Bunuh itu banyak, saudara. Nyawa mau dia tusuk, mau diapain, gak orang bakal hilang. Sebelum Tuhan Yang Maha Kuasa, Allah Subhanahu Wa Taala mentakdirkan kita modar. Tuh. Membunuh karakter. Nah, itu yang paling zaman sekarang. Itu pembunuhan karakter itu. Hati-hati. Ya. Angko ye. Mama Palen, busut. Kita berdiri nih. Tuh, berdiri. Aduh. Woi Jenal, aplik kitir. Jenal aplikator. Wah, lu mentang-mentang udah gede, udah dewasa, sekarang channel lu sombong banget sama gua. Iya. Lu kalau gua lihat orang bener nonton. Romana lu lagi sibuk ya, naik di loteng, Jenal. Oh, ini Jenal bagaimana nih? Menurut Anda Jenal? Ya. Ada nggak? Pernah denger nggak Bang Jenal ini mungkin orang berebut warisan, ya keluarga, saudara, dan juga mungkin minjem duit, justru malah pada ribut sama saudaranya tuh. Ada nggak? Pernah denger nggak? Tuh. Yang mulia baik, yang mulia udah kelar tadi. Gua nonton berita, iya, Sambo dihukum mati, iya, sama si itu, yang bininya siapa namanya, Putri ya, itu 20 tahun penjara, udah, tuh beritanya tadi gua nonton kayak begitu. Kak Jenal las bibir hostnya. Jenal bukan tukang las, Kak Windu, Jenal itu tukang ngebor, ngebor, gua yang ngebor kayak Inul. Katim, Angko. Lah, Bangko, ini bukan pepesan kosong. Ini cerita nyata realita di lapangan ya di seluruh Indonesia. Pasti ada yang begitu. Ini bukan pepesan kosong, ya nggak? Bang BPO. Mbak Loreng. Salam hormat, Mbak. Salam hormat Mbak Loreng. Ya. Kirim-kirim Mbak Loreng. Makasih ya Mbak Loreng udah hadir. Ya. Kretek 2 jari. Ada yang 1 jari nih. Ini 2 jari nih. Ini semua nih. Anwar Ibrahim. Coba bikin video begini, bisa nggak? Kretek, kretek, kretek. Sambo jangan diomongin biar polisi yang menegakkan Mama Palen. Lah emang apa diomongin ge? Lah emang beritanya begitu. Lah kita harus boleh ngomong sebagai masyarakat, pengamat berita. Lah orang tahuan beritanya udah kayak apa namanya sidangnya udah kayak sinetron. Aura Kasih. Saban hari ada. Judulnya Duit Ora Ada Saudaranya. Ya, berebut warisan. Itu judulnya. Bunda Thalia. Asem, bangke asem ge daripada situ bau. Abdurrahman Yete, terima kasih. Ya semoga teman-teman yang hadir di lab saya mudah-mudahan selalu sehat walafiat, tiada kurang suatu apapun. Ya, mudah-mudahan cita-citanya dijabah, dikabul oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan Yang Maha Esa. Dan mudah-mudahan semuanya yang pada belum kawin nih, ya mudah-mudahan cepat-cepat kawin ya. Nikah bukan kawin ya. Kalau nikah itu neken, kalau kawin itu neken. Kalau nikah itu pakai surat, kalau kawin itu pakai urat. Oh, tenang Nudin. Maaf ya, soalnya saya berteman juga ini sama fansnya itu iya. Wah, lo kawin aja no, tiang listrik. Ini, buset, kita nggak mau kalah saing sama pesulap merah, kita nggak bisa. Ya, sulap, mau sulap apa? Ya, sulap ngilangin janda apa sulap ngilangin apa? Assalamualaikum abang, gimana kabarnya? Semoga sehat selalu buat abang dan keluarga. Mudah-mudahan kita tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam kenal dari Kampung Siluman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bang Malik Ibrahim. Semoga abang sehat ya. Doa yang sama buat abang Malik Ibrahim ya, saudara saya ini dari Kampung Siluman ya. Salam hormat dari Wareng Tambun. Terima kasih sudah hadir Bang Malik Ibrahim. Anjay. Bang BPO. Ini BPO ngapa sih dari tadi? Aduh. Oke, live saya sudah terlalu lama, saudara-saudara. Mohon maaf sudah mengganggu aktivitas Anda karena mungkin dengan adanya live saya ada notifikasi. Ya, itu ge yang notifikasinya dipencet. Ya, kalau kagak mah kagak. Iya, kan begitu ya. Saya terima kasih banyak lah buat semuanya ya. Nah, mudah-mudahan nih semua ya keluarga kita, pokoknya yang menonton ini mudah-mudahan keluarganya sejahtera semua, jangan sampai pada ribut dah. Intinya gitu. Kita hidup enjoy aja ya, jangan bikin emosi ya. Iya, saya begitu. Soalnya ini pengalaman saya. Saya kalau emosi suka begitu, ya. Segala apa baik kita pecah-pecahin, ya. Piring kita geblogin, ya. Termos kita geblogin pada pecah. Giliran kita ngopi, termosnya kagak. Jadi susah kita nyari air panas, kudu masak dulu. Begitu ya, saudara-saudara. Kudunya damai aja deh udah dah. Apalagi ini momen-momen politik ya, momen-momen politik 2024. Pokoknya kita damai aja di Indonesia dah. Mau siapa yang jadi presiden, mau siapa yang menang partainya, ya. Intinya kita tetap bersaudara, jaga selalu kesatuan Negara Kesatuan Republik Indonesia dalam kebinekaan Pancasila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dari Suareng dari Tambun. Mudah-mudahan Anda sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Woi, Assalamualaikum, woi. Makasih ya. Ya, Nal. Makasih, Nal. Assalamualaikum, Nal. Aduh.